Sa fia ngai fo ila tau matulanga whainga tā, mō le taimi mua ile nei tau sanga, ma ua whaelo ai foi, le vave telo na wha tuptupla ia o le wha whita uli. E tutusa umai tu ainga tangata nuu, i le mauti noa o le tūlanga lava o tau mafa mo ainga taitasi. O Papalangi e ono 8%, Asia e ono 1%, Maori e ono 4%, ai pito mawalunga mo Pasifika e fitu 12%, pe ona tā ua i le lipoti. O se taimi mole ua pito mawalunga i le numero o tausi soifua Pasifika e ngā lulue i le soifua malolo ina i Wellingtone. Sama sani pe na o se toa tasi se whaato sanga i Wellingtone. O le taimi nei, ua o atu le toa valu, ina ua whau uni whaato sanga Pasifika se toa tolu i se taimi ele i mamau atu. O le whaau popo peo le fuainu mera o whaato sanga Pasifika, o lona winga o le amawhaia i ainga Pasifika o na maua vanua, i le tausinga e tāla whea ngai, mō tū mānganu wha Pasifika, ai mai se fo i ilinga ngana, pe ona sauno Pauline Fuimono Sanders o le taiulu, i le whaalapot potongo tangata whaingaluenga Pasifika, i le soifua maloloina New Zealand. I le vao yuni lua whelua tolu, ma yuni lua whelua wha, o le sefulu tesi ma le 5% o pepe e whana nau i New Zealand, o pepe ia e o lātou pi itanga po o toto Pasifika, peitai, e na o le 4% le numera o whaato sanga Pasifika i New Zealand atoa. Na whaalia le tusinga ingoa o le lua whelua tolu, e silia ma le whase lau whase fulu lua afe, tangata New Zealand e whaapeo tangata Pasifika, po le 1% o le whaitaua whai o New Zealand. Ua whaasilisila le malo New Zealand se whaata ita ingo le pa uo visa mo atu moto le Pasifika e malanga mai le atu nuu. O le asa momoa yuni e amata pa ua ile tau le visa asiasi, mai le lua se lau se fulu ono tā la o lo iei nei, i le se lau ono tasi tā la, le peona sauno le minister vai fafo, ba vasa mana i Winston Peters, o se vaenga le ngā luenga whaiwhai pēa New Zealand, e whaaloloto ati le sootanga, ma atu nu o le Pasifika, e se fululua masina e whaanga solo ai lea whaataita inga, na sauno le minister fe malanga inga Erica Stanford, o le ato ilo le maloa a fianga mai e suinga, pe a mai ale tausanga, o na toi whaia leo se fuafuanga i se taimi e muli mai. O atu nu o le au fia le swinga o le tau o le visa, e au fia Amerika Sāmoa, Micronesia, Fiji, Kiribati, Nauru, Palau, Papua New Guinea, le atu Male Sala, Samoa, Solomona, Tonga, Tuvalu, ma Vanuatu. Ua wala au se whaipule au se tālia, ina ia toi whaafo i whaamalosi, peti poti mai New Zealand, se ta maa na molia inin soltu la whono whainga ainga whaamalosi, ina ua maua o loo nofo i le Sunshine Coast, i Queensland. Wono iwa tau sanga Robert Thompson o Kalai Estete, mana fuafo e tula il tau sanga i lua whelua tolu, e tali ni molianga i se fuluwalu, o tua ingo sa wanga mātanga, ini tangata se to ono. Na tau fia le whaamasinonga, ina ua yeini whaamauninga o senga sena afiai. Ma tu ina atu le whaamasinonga, wa tu atu i fale e tau sietangata ua ti ngā ina, ma le ini tonga fitinga e toi au ngā iai, o na toi oni nai maa sina o totoe, o lona soifua. I lungo se polo kalame o le a current affair i le televisi le vai o sonei, na lipoti ai, o lo onofo Thompson i sona fale le Sunshine Coast, masawa ai e leata o savali vali solo, e au fia i lea ai lungo le sitepo, au faa savali lana taifau. Sa ia ta o fo ili tusitala, o leata video le na faa ilo ai o tafao i Filipaina, ma va ai ai o inu ava maalosi, maula si kaleti. Sa mawhai ona i faa tino i a whainga, o na sa no fo ilungo se no fua faa ta avale vale. Na la ngai le whaipule Australia o Andrew Wallace i le pale mene, ni o na atunga lunga i winga i li poti lea tama o lo onofo i lona i tō mā lo, ma e tatau o na toi ti poti mai New Zealand. Ua whautua ina le whainga malo ina ia tatala le avanoa mō tangata whainga luenga ale malo ina ia whainga luenga mai whale pe a tala whenga iai ona ole sitia pe o le tau o le penisini. Ma olo o ilo fo inisi whale whainga luenga whaatu maoti po le ale whesosani ma whai o nao foina mo ala tau tangata whainga luenga. Na sitia vave le tau o le penisini i naiwa ia sautana i ato ona o le tau wa isa sa e tō tutonu.
O atunu o hawhia i Vietnam ma Thailand, o whautua ina tangata ngā lulu e mai whale ina i whaasao ina i le penisini. Na saunoa le whailau tosi o le pisa a New Zealand, Fleur Fitzsimons, e te tau le whainga malo New Zealand o na muli i le a whainga, e le ngata e whaiti tele mana o ngā mole penisini, a e tele fo i tangata o le am whaina whaasao tope mai le mawalunga o si itanga o le penisini. E ieni si vaenga le atunu ua o atu i le tolu tā la i le lita le tau o le penisini. E ono asa e mawhaiona ngā whati e le suau le ua whaamatu atu e New Zealand o le whaatinongo se vaenga o le whaiunga le whaalapotopotonga whaavao mālo mō mālo si anga po le IEA. Na i oe le whaalapotopotonga e tatala ma whaamatu atu le whaaselau miliona o paelo suau o lo o teo ma whaasao ina i tau fofo le whaafitauli o le sitia mawalunga o tau pei o na iei nei. Sa fono minista si ni o le malo i le pole solulu e so alau pule mai loilo le tūlango suau o lo o whaasao a le atunu. Na sauno le minista lango malo si anga Shane Jones e ele tiuto New Zealand whai elo na sao i le whai unga le IEA e whaamatu o i suau. Mai mawhai ona whaatino ina New Zealand le fuafanga e ale le whaalea o ngaina o ni malilianga o lo o te waia na suau i se isi atunu a e tatala ma whaamatu watu i le māketi mō whi whaatawa inga ina ia whaatau ngō whele tau le suau o i le lalangi. Na sauno Jones, e le i ina pe whea o na whaamatu watu e New Zealand na suau, ma whaamautinoa e i titini a whianga e o i ai le atunu i le whaatinongo le a whainga. E Yesua o New Zealand i le United States, Peritania, ma Japani. A iwi lava o se tamai pitosili, o se taimi pitosili lea o na te lea tuaile sua ua whaamatu o mai sua u whaasao. Peitai, e le o tu i titia ia tunga lunga i le lava le sua u, ma te li alua i pe ilunga le tau le sua o le crude oil pe o na ta ue le IEA. E lua ni va sua u na o sofa i Iran i le vainu o le Strait of Hormuz, ma na whaalia i le Maritime Trade Operation sa Peritania e se fulu tolu ni os whainga na whiai ni va i le vai whangaloa i Persia, Strait of Hormuz, ma le vai whangaloa o Oman. Na saunoa Trump, e tūle United States i le sa ilinga onia na tupe se tele, mai tau suau uia o si itia mawalunga ona o le taua ma Iran. Ai uala ngā ini whaitionga mai nisi o sui o le malo e whapea, wanau Donald Trump e wa ai, ma tau sia whaalilei na o tangata mau o loa. E silia ma le iwa pasene, na si itia le tau o le paelo suau, ma o atuai i le se lau tala Amerika, au whaapopo ina pele taua Amerika ma Israelu e whaasanga ia Iran. E lua ni wa suau una mui se wafu Iraq, ina ua sofa i Iran, ma le tele o waa lau suau o loo poloka o na o le tāpuninga o le vai nuu, le whaawi mai le lua se fulupasene o suau i le lalolangi, le Strait of Hormuz. Na tusia Trump i lunga o penga of sota inga e whaapea, o le United States, o le atunu pitusile o na teile le suau o na te ngau sina i le lalolangi, o lona winga, a alu ilunga le tau le suau, o tele fo i tupe Amerika, pe tai, e sile atu le tau o le tau fio Iran, mai le ngau singa oni au upenga ni ukilia, pe o na tusia i Trump. Aina saunua Mark Kelly o se senatoa i Amerika, o matua a fia lava tangata whainga luenga Amerika i le taua na a mata e Trump. Pau i la tauolo o manuia mai le alu ilunga o tau o le kesi e na o company te tele o le suau ma al mafuanga leo le fia o Trump o na e na o tangata mau o loa lava i popole i ai pe o na saunoa le senator o Arizona. Na mawai pote o se vaalele a Amerika o le KC tasi tolu lima o vaalele whaapitoa le militeli e utuaia na waa na pa u isisifo o Iraq. Au le isi vaalele na tūlau ile saunga le mo pe ona vaalia le militeli le stofi mai le o se osofa inga na layo na pa u. O li pote whaapea o le KC tasi tolu lima o le vaalele lo na whaalea le militeli a Amerika wa whaalea ngaina pe pa ui le tawa isa sa e tō tutonu. O isi vaalele tolu o le F-15 na tawhana ina se se lalo ilunga ne o Kuwait. O vaalele o le KC tasi tolu lima
ua silia ma le 10 tausaga o whaonga, mai tele lava ina ta ito o tolu a lato o whainga luenga, e au fie le pailate, soa pailate, ma le tangata lona tolu e whaatinoina, le utunga o isi wa ale le to sai ma se whaamatalanga, ale whawa atau ale United States, o isi ke isi tasi tolu lima, e mawhaiona ave i pāsese o atu, i le to o tolu se fitu. Ma le tālaita alonga, o lo tau fia le whale mai le numera tasi a New Zealand, i le taalonga tā polo a lii o Ryan Fox, ma ua le mawhaiona taalo i le Players Championship i Florida, na toi whaawi e selo na ingoa mai lea taamelusanga a o li amataina o no kidney stones peo na ia whaalia. Sa tūlanga le leile taalo a Fox i le nei tau sanga, mai umane wai le 25 pito ilunga i ni taamelusanga se wha sa whaanga solo, ma ia mawaina i se tupe e tasi tesi ma le 7 miliona tā la. O le taamelusanga lea o le mawhai o na taalo ai Fox, e tosa ma le fast full tolu miliona tā la le tupe au whai, mō whai longa, e au whee le 7 miliona tā la, mō le mano malo. Tala fawia, mai le si ufonga le lau mua, mō le nei au auli. O le anganga fia whaaftai pere tua, e lana tausenga waulie fo le nei asa fau i lona alofa. Ai, o le whaopoponga o tala fau mai Sāmoa, usi mai ina whaafonga. E reise mea mawhai e le pūlenga le marasi angatau e le tese, pe a o ina mō tu sia le tūlanga le suau, mō se teimi umi, pe whaai tia foi ono le tau olo whea ngai mātunu i sae, o lo maua mai ei le suau. Sau no le ofisa siri o le pūlenga le marasi angatau e le tese, le whionga whau mui tau ili iese toi moana. E le teitei o na ngā whatia le tūlanga marasi anga whaafawina le teimi le nei, e whaalango lango iese tūlanga whaaleo leo, pe a whaia tupu maini pefe iafe e le tese o loo whaanga ioi e le suau. Ia pawal backup plan o matau ia e fitu supersen o le tise mai tatua fsuau. Le ola ia le atunu. O sava ia iwa su iwa pasen. Apa pe ese fale tonu vole tulanga suau. Ia rungo ia fitu supersen o le tunu ura le fitu supersen la le tunu o mai tatu. Ele le backup no pawal no fa so le tatu tise. Ia mto faia tulanga vole tatu load O le suau o lo wha leo le pūlenga moafi e le tise, e mawhai o nao lai ia fi tu tonu le luwa yaso. Ia, o le tusaia wa mātua ia e whai ale e o karu suau o fule, o le capacity ale i tahi tatu whale afi. E mawhai ina run afi mo le luwa yaso. E a whape tu mumatangi le to iaise, le to whataua se suau, e luwa yaso e alawa le reserve la ia le laptop. Ia le fua fatino no fai do man tu langa. Ia le fatino vole no tom fai sa ina itane foi le sto ai ma fasina wise. Ia tau instead ole sul ole lua vai aso. Ia tau no pe masina to la. Si isi na pafa vole le fatu te voi se fale to ala. No fatau ni mai nale. O atunga lunga le pūlenga le teimi le nei. Pe a whai e wha umi le taua ma o atu ni tūlanga o ngonga e tāo fiai le suau pe wha umi o na whaatali wa a suau. O le apongi sā le o atu le iwa se 40% o le motu i sa la whai o lo whaanahu lango ia fi e le tise a e fitu se 40% mo le motu i upolu. Na avea le mata aupu na tūlai mai na mauai se tasi o alo whanau a onga a lea onga matata ese le Don Bosco i ala fua ia whala au whaasaina, na mata mai se fōwhanga fōe o mai i le so, e na wamae at veutana inga a le ofiso leo, ma le whaurulungo le lau mua, wa whaia ele lato leo whai tutoa e tutongi e lea onga, ma whesoa soani umatu iai le tele o le ainga whaia onga, e whaatino siaki mo whanau a onga le tai au au le iulu fia le lotoa, o ato a onga ma la e o le whanau, e o lava i se e vae o pulou ma isi vaenga, e na i mauti noe le ise whala au whaasai ne sao i tutonu o le a onga, e whapena fo inia o penga e whi awea e alo ma whanau i tutonu o ato.
Na whalau tele me le fionga le li pule ya tu pai fono mai tu mane sua. Elena tia sa ola ongal nei Sāmoa tu inisi o whanau o ngai le aisa. Ia mai le nā taimi po lua le tōtou sanga taluai. Ia sa talo i le fontanga PTA silingi a fo isi fina ngalo o mātua e mai se lalu tanga lo leo. Sa whai mātou fono whaatasi. Ia onai fo ilea tūlanga ia mātou. Ia o lea lana o se tasila leo vaenga na maua mai le whaatalitana noanga le. Ia o le sa tau ona whaisa mātou ia se skulaki lu morgate ma ia ma sue fo ia ato whanau. O ina lana amata mai ele po kalame. Whaila si le vana amata mai mātou po kalame. Ia ai o mātou moli mawinai. Ia ele ngata lai o lea peina ma fua o no fala vasaina. Ia ai wa nga fo mo telefoni fa na wa fa sa telefoni. Ia o le telefona we ula. Ia ma wa ia le pe pasikaleti pe o mo mai le ofisai. Pe o vai nga alta wal na ne vai nga ma tu se fatinoina. E iei le taltonungo tupai, o se awala nei te tau ona ngā lune fantasi o mai kolisi maululunga i le atunu, ai whapena fo i le universite, ona o alo mawhanau i malu pui masaonga le mō, mai le 5 sawa o whala au whasaina. Mai o se tūlanga e te tau ona whai e te leo aonga. Mai se aonga nei e mātou ia universite ma o i whanau aonga mātua. O nei le toe nā malaina le te leo o vaenga wa awhia i le age group le i a whanau nei. E pio mātou tau whainga na, o le whainga la tō mātou a onga. Ia, e mātua i le leil vaenga o tamaiti. E ta ilo fo iai sisi a onga ia o le peo le pio le vaenga fo ia o miki preschool le vaenga o kamiki ngi ia. Ia ona tasi ale me ave ile mātou whamomua. Saunga le mu paloma whanau le tunu. Mai whapena foile ai ngā whaia onga, o loo whaatino lava iai le awala o siaki e tase, e pei ona whaatino foile whanau a onga. O le tūlanga na e le whapela siaki na whanau ai le tu sauloto ia whaia onga ai le tau sulu mua mai whaia onga ia le. Ia tūlanga nā dea fo e wawai ala iona i le mātou sikulaki le e whawhainga luenga. Ia e siaki ia e vaenga la. Ia e lo misi fo i whangu i le ainga fo ia onga. Mai o se lango lava lea pe ona whaai loa e tupai i le ngā luenga por kalame te atu i whala au whaasaina le malo. Le ole a whaanga solo ai le siaki mo tangata whainga ringa uma i matanga ringa ese ale malo. O le whelafalofa inga le pāre mene i le nei fo i yaso i ana fontanga, watu i nā tuai e le whai pule o anoa maa numere lua, le fionga fontoe pia lo wofo, le lui i le fionga le pāre mia. E na ia au mai e ruma laulau a fono le pāre mene wha mao ningo lana saunoanga, na ia sainia siaki o le fono wha vae, ona oni whala au whaasaina. O lo whaasino le whinaunga le nei, e le teini au avea le sui teitai o le HRPP le whionga fontoe, ma teitei fono le fono whaavai o lo lato i tūmano. Malmata opu na tula e le whionga teitai o le atano, ma ia whaalia le te epe o le whionga fontoe i le polokete o le miliona tala. O le whina watu le whaipule anoa malua, e le o lava le teimi e whiutanga i e mai tūmano, ia inga fau mata i ala watu i natu, e 5 teite inai i le whaonga i no se leni, o le poloketi ta ua. A lewa e tua ia au no saini e seki, au mai la wha mauni ngai. Mai wha mauni ngai o seki ngā no saini. Mai. Ioi, la whatai se aso i luma, mai i. I sisi lai mapa. Lau e whionga le whongwhitalai. O le mea lea o titino le ski mo tu la fono lea. Lau whionga le minista, lau whionga le whongwhitalai. Se o saina la whanonga lea, tāuni ma mai information ai mai. La
whatatia rumololo wa whono se sisira la po ile talasei. Whawau saunanga noa malua. Ia, e loa siaki. A mai siaki ngai mo. O tala fau i o le nei aso, whamanuia tele le tua i fuafanga la whenga i malo tātou o tunuu, manui fo il whai unga le vai aso, faso e fo i au.
Fonga mani la pesa le koni na li I faenga fa fianga se filo ya le si fonga la mo li vaenga le uli ina wa afatonu lava le tu la se ful mali lua na fa fonga le tenu I le fa oponga o tatu telefone le ne uli pe tapne na Sevelin Kasiano ya matala mai Sāmoa le sunga ya tase salem sem te fa fonga ya le toi kwata fa le fia na ne ilo na toi fa salawina ya le taimi o le o tatu ya I marolonga matau maftanga le vaenga le aso ele ngata I tono ainga fatalo fatu nei o tatu mutua tausi o lo fa fonga mai ai matari sua mai ai o tono ngaluenga fa malo atu ngaluenga o le nei aso ai mai se la wa vale o lo feo I pe I ta vale afin nei taimi ya malo lava le foi fe lava se vaenga lo langi o lo fa fonga mai mo mai ai le tatua le si fonga lo muelu o tatu penga fa ilangi fa nga mai le Facebook ma le tatu YouTube ya ma le tatu website na le www.samocapitalradio.co.nz fatalo ma fa felo e atu nei taimi fo wa se mai le foi wa le fa wino le tatu nanga tatua I pa ia le tulai lima I le fia na nei fo I le tau maftanga ya mani se lo fa nga luenga pe na ye le sunguli le o ya tu fofiso ma le fitringa si la isi mo na se montafa ya ni fo yo tau sala le tatu le tio pe na Sevelin Kasiano fa fo ino tatu news ya mo le sunga ta se sa mai Sāmoa ya ai o ha mili ni ya le tatu wa ya tu lo failava le masui sui le tau le taimi so ya olo fai mata ulu ya nei ti munga le nei taimi ya mai se olo paolo vo ya ele te tele munga tama vo ye pe fa ala fienga ta ya ai su lava ma le tangata ya mele o swing o le tau le taimi male taimi o le aso ya te tau lava on tatu no fouta ya wala val pui ngol sa ngol mu fa ta lo fai ainga Wai lava ia se isi o mafuta mai tonga ni
ni taimi le ngata sunga I whawhengainga whaletua ia mai se o le loa loa lea tunu ia whawhelo I whatalo whātunu ni taimi ai mo oele na whawpea o ngā luenga ia mahalo lava ngā lulu ni taimi ia o e whamalolosi to e pau whawhine nei o aso o le teo ngā luenga I tunu sile nei o le aso freile nei o na malolo awala awa ia le whai unga wa yaso ia ai o I lato sauni malanga le nei aso manuia whai ngā malanga I lato o anga ia tu ia lato appointment nei taimi ia whataua ma awane I misi se appointment o le taimi nei ia a vili lau appointment I le aso nei whato amo e le sirua masina o lumanai e mo ia le tala na ia tautua na ia tato appointment awane I misia tau lava on whatau no pe timu o le taimi nei pe timunga malolo wale tau ia masavili mamatangi malolosi a o le taimi o le appointment e le tau on to e misi tau lava on whatau no so e luas fulfitu na tale o le tula tasi la tato wo inisio o nanga whaalau loa ia o nisio whaasirisa ia mpes pesenga le taimi o le uli e whai maali le uli au ne isi e whiwhali I le taimi nei e ala o na e whiwhali I le taimi nei o na le isa o tamoftanga o le uli Musika o malo longa ma tau mawhitanga o le au uli si ufofonga o le lautua. Mawhai nei ona top up al Titi Saudi lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la fo I lau se eleni mai cash al Titi Saudi Sāmoa tonga fiti mawanu atu I le fi e na o le lima tala e le leile rate I aso taitasi mai fai mo fie fo ona le sitala ai oe. Si asi le website www.clickx.com e la fo I sau al Titi e la fo I sau tupe le mai cash Titi Saudi Sāmoa tonga fiti mawanu atu. O le si fam talanga so ta I le olua tasi lima ono tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu fafa. Sekia Digisel. Isi whasilanga nei e whaamnatu atu le Pacific Community Outreach po le maftanga alisi fonga le lau mua ma le au whaafonga I le astofi le aso se fulu maiva o mati lon wea I aso fau I le St. Anne Hall lua se fulu wha Emmett Street I Newtown Wellington mai le afo le lima I le afiafi e o atu le afo le fitu le afiafi o se avanoa e whelo I ai lau whainga luenga a le tio ma lau whaafonga ma o mātou whaalongolongo I o tau whingalo whaalia e winga I polklame ale si whango lau mua awa fwoi ni polklame e whingalo lau whaafonga e sanga whaalia tiri ai la mātou tautua o le atatai fwoi ma le whaili ma le teo I le sang mai le afo le wha te le tono le atatou whelo I ai I le aso I mataya le ia te le matanga le stofio le se fau e awhitami me mananga le lima I le afo le fitu e umia na o le lua pe afia pe o le tulanga le la iai ia o hotel ma Wellington ia natu la tatu ma timina ia tatu noa fa so o to e ma to fa longo to ni ya uli ia wal fa le ni to tua ia ma te na luenga si fo mo afai pu ia tau fa sia ia mana ia lua fa sanga I ma le fionga le pule ia ma e ave so fanonga ia ma ta wati ai ole le o tas ia na vai tanga fa sia na le lua su 5 minuti le tale le tu la tasi ole si fonga la tone tata voi fa fia senga musika se filoi tari mari le sua a ole foi sa tama ftanga ia ma futa mai tatu senga o musika ma fia ni teme ole uli ai fia mo foi ia mo hani na
Whawhiwhianga mai rau wapese le tia maa Josefina ia ina ua toe se 45 minuti ana tālea o le tunatasi Josefina ia mia lava le aso ia po whiana te whalongolongo mai ai. O le tala la tamai le te minisi tātu watu i Sāmoa le uta pena le fia o pia e whaasuafa le pāni o New Zealand ia tui sinave maulu to'otua. Tui sinave maulu to'otua ia ili suafa. Io ia le pāle mia mātou ia tofa lan leo le whaasuafa ia ele fia o pia moe pe tau atu iai o le aso mafua o le aso fau ia o le awhai eisa nga ia e whae e li suafa i luma maota le malo i pia ia e whaasuafai ia le mia a tau nei New Zealand Christopher Luxon ia i le suafa tui sinave mauto tua ia le suafa na te maloa le la suafai ia i le mai pianga o pia ia o mai e nana watu al matu tama foi le vaso fo ia o suafa na mio New Zealand pia le fa lolo le fia ia Christopher Luxon o tui sinave maulu to'otua tui sinave maulu to'otua lona winga a faile fono pale mene New Zealand lona winga tau na o le leile i o tiri lope a tate aula le suafa matai pe a man fa matai ia Christopher Luxon i tonu pe a faile fono pale e ni vainga fuile ni e a fa i mai sa mo fa to a fa langi la e suafa matai wala no winga fa pe e fa i pale mene lona winga e uma le yale fo ngo al pa New Zealand full verse fo el ma mota ma le pe ona vai ti ai e tala pe ona mai termine o le oli o to e se full minute ona tala tu la tasi o le si fo la mo senga mania fo ile to yang ya tu ngalwenga ile o uli el tatu tunu ila to a matanga ngalwenga tas ina o malo mai tu la full mai Musika o malolonga matanga o leo au si fofonga o le laumua. Toinga fati mutimu va pene o le tua ilunga matua alu i pese ia lua.